Ada 5 bersaudara lagi tidur nih, tapi ternyata si T-Rex itu dengkurnya keras banget, ngebuat 4 saudaranya nggak bisa tidur. Sampai akhirnya mereka berempat bangun nih, mereka berusaha membangunkan si T-Rex. Mereka udah cungkel-cungkel, udah digerak-gerakin, tapi tetap aja si T-Rex tidurnya pules banget. Sampai akhirnya si Purple ini punya ide nih, dia mencari barang untuk ngebuat dengkurannya si T-Rex itu nggak kedengaran. Dia punya bola dimasukin ke dalam mulut si T-Rex, sampai akhirnya nggak lama kemudian si T-Rex itu diam. Tapi nggak lama kemudian si T-Rex melempar bola itu, bahkan menciptakan kegaduhan, dan T-Rex kembali lagi mendengkur. Dan keempat saudaranya ini jadi terjaga, semalaman pun mereka nggak bisa tidur. Di pagi hari si T-Rex bangun dengan keadaan yang sehat bugar, ceria, tapi saudaranya nggak bisa tidur. Ngomong-ngomong, kalian kalau punya saudara kayak gini kalian apain guys?